Rydych chi gyd. Gadewch ni mynd o bore mae addoli'r arglwydd ac fe ddechrau neu drwy gan yr emyn 222 a 2. Tyrd at o'm ni o greu'r pob goleini trod i ei nos yn ddydd par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi dan lewyrch gras a ffydd. 222. Am ddarllen y gyntaf bore yma, Salm 46. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly nid ofnwn i'r ddaear symud, ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr. I'r dyfroedd rio a therfysgu, ac i'r mynyddoedd ysgwyd dan ei hymchwydd. Y mae afon a'i phrydiau'n llawenhau dinas Duw, preswylfa sanctaidd y goruchaf. Y mae Duw yn ei chanol, nid ysgogir hi, cynorthwya Duw hi ar doria dydd. Y mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r ternasoedd yn gwegian, pan gwyd ef i lais, todd ar ddeiar. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Duw Jacob yn gair i ni. Dewch i weld gweithredoedd yr arglwydd fel y dygodd ddifrod ar y ddeiar. Gwnau ryfeloedd beidio trwy'r holl ddeiar, dryllia'r bwa, tyr y weiwffon a llosgi'r darian a thân. Ymlonyddwch
a deallwch mae my fi sydd yw, yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddeiar, y mae arglwydd y lluoedd gyda ni, Dyw Jacob yn gair i ni. Ac yn adnodau o'r benod gyntaf o lythyr cyntaf Ioan, goleini yw Dyw. Hon yw'r genadwri yr ydym wedi chlywed gan ddwef, ac yr ydym yn ei chyhoeddi i chwi, goleini yw Dyw, ac nid oes yn ddwef ddim tywyllwch. Os dywedwn fod gennym gymundeb ag ef, arhodion y tywyllwch, yr ydym yn dweud celwydd, ac nid ydym yn gwneud y gwirionedd. Ond os rhodiwn yn y goleini, fel y mae ef yn y goleini, y mae gennym gymundeb a'n gilydd, ac y mae gwaed Iesu ei fab ef, yn ein glanhau ni o bob pechod. Os dywedwn ein bod yn ddi bechod, yr ydym yn ein twyllo'n hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, ac felly bydd yn ffyddlon ac yn gyfiawn, fe faddeuau ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Os dywedwn nad ydym wedi pechu, yr ydym yn ein wneud ef yn gelwyddog, ac nid yw ei air ef yn om ni. Carhosed bendith Dyw ar y darllen yna yn ei air sanctaidd. Diolch yn fawr Gareth am y croeso fel arfer. O'n i'n siarad fy ffrind nithiwr oedd yn gofyn i mi ti'n brygesu fawr i ydw, meddwn ni. Lle ti'n crwydro fawr i, meddwl fo. Un llyd ysid, dwi'n mynd i ganol ffrindiau fawr i. A felly mae'n teimlo bob amser byddai'n dod yn ôl yma i Bilpyd y Crwys. Diolch yn fawr i chi gyd am y croeso. Ac fe ganon ni'r emyn 259, rwy'n gwneud 259, cofiwn am gomisiwn Iesu cyn ei fyned at y tad. Ewch, pregethwch yr efengil, gwnewch ddisgyblion ym mhob gwlad. Deil yr Iesu eto i alw yn ein dyddiau ninau nawr. Ef sy'n codi ac yn anfon gweithwyr i'w gynheiaf mawr. 259. Thank you.
Dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, gweddion. O ddew ein tad nefol, dyn ni'n troi ata ti o'r newydd y bore yma, ar fore syl fel hyn. Ar wahoddiad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Ac yn cofio, oherwydd hynny mae dod at y goleini a nawn ni. Mae fi yw goleini'r byd, medd Iesu. Ac wrth wneud hynny, dyn ni'n ymwybodol iawn ein bod ni'n byw mewn byd o gysgodion a thywyllwch. Dyn ni'n cyflwyno'n dyner i ti y bore yma, yr holl rai hynny ar hyd a lled ein byd ni sydd oherwydd gwahanol resymau yn byw dan gysgodion. Gysgodion, stormydd, a llifogydd, mewn mannau eraill, cysgodion, sychder, newyn. Ac wrth i ni feddwl gyda hyn am waith cymorth Cristnogol yn y byd, dyn ni'n cyflwyno i ti o'r rhai hynny ym mhob man, sydd yn gweithio i liniaru, effeithiau newid hinsawdd, effeithiau tywydd garw, a thrychinebau natur ar y rhai hynny sy'n dioddef o'i hamgylch. A dyn ni'n cyflwyno i ti yn dyner y bore yma, y rhai hynny mewn sawl gwlad sydd yn byw yn hywyllwch rhyfel a thrais. Dyn ni'n cofio nid yn unig y bobl ddiniwed, ond miloedd o blant hefyd, sy'n dioddef yn ddiniwed, lle mae'r rhyfel a gormes. A dyn ni'n cyflwyno yn arbennig i ti heddiw, y rhai hynny sydd ynglyn â'r trafodaethau bregus i geisio cymod a heddwch yn y dwyrain canol. Cynorthwyan i felly o dad wrth i ni gofio bore yma. Y mae'r rhai hynny sydd yn byw dan gysgod, stormydd a thrais o bob math. A ninnau yr un pryd yn ymwybodol bod enghreifftau o'r trais hwnnw yn dod yn agosach a gosach ato. Wrth i ni feddwl am y pethau hynny, dyn ni'n diolch i ti am gyfle i ddod at y tŷ sydd yn oleini ac yn y gwasanaeth cymun hwn yn arbennig i gofio'r arglwydd Iesu sydd yn oleini y byd. Helpa ni felly hoelio ein sylw arno ef ac ein cysegru yn hunain o'r newydd yng ngwasanaeth yr un sydd yn oleini nad oes ynddo ddim tywyllwch. Boed i ni y bore yma, ymddiried o'r newydd yn dy gariad di, a thoafal dros dy holl blant. Boed i ni ymddiried o'r newydd yn yma ddeiant yr wyt ti'n ei gynnig i ni, am ein holl feiau yma wrth fwrdd yr arglwydd, ac wrth i ni gofio ei Aberthef. A boed i ni ymddiried yn darweiniad di, bob amser, a'n cysegru'n hunain yn awr, i thwasanaethu di, yng ngwasanaeth ein cyddin. Clyw ein gweddi, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Thank you.
Fe gannwn ni'r emyn 821 o gwawriad ddydd ein Duw, o leini pur y nef. Er mwyn dy weld rwy'n byw gan godi nawr fy llef, oen a ddwy'n Duw, dy gariad i ddisgleirio ar fenau ddi. 821. Geiriol ystyr cyntaf Ioan, fe gynnon ni am ychydig ymhellach y bore yma cyn i ni droi y sacrament. Y bennod gyntaf ar bumed adnod, goleini yw Duw, ac nid oes yn oef ddim tywyllwch. Goleini yw Duw, ac nid oes yn oef ddim tywyllwch. Dych chi'n cofio o'r golygfeidd hynny? Fis yn ôl ar yr 8fed o Ebrill yn Dallas, Texas. Fe ddaeth miloedd o bobl yno i weld yr eclipse llawn. Chi'n cofio'r golygfeidd hynny, pobl wedi dod o bob man i weld yr hyn sy'n mor drawiadol pan fydd y lleuad weithiau yn pasio rhyngtho ni ar hael, yn cadw goleini y gres yr hael o ddiar y ddeiar.
A mae yna gynnwrf mawr, dwi'n cofio, ni gwylio fus yn ôl ar y teledu, yna gynnwrf mawr wrth i'r amser yr union funud ac osau yr eclips rhanol yna i ddechrau, pan oeddech chi'n gweld chydig bach o'r hael a hwnnw'n mynd yn llai ac yn llai. Y goron, y corona hyfryd yna wedyn o amgylch ymylon yr hael. Ac yna, am 20 munud i ddau y pnawn, am 4 munud, fe aeth pob man yno yn hollol dywyll. Mi siaradodd pobl am y peth wedyn, y rhyfeddod yma nhw wedi gweld. Ac wedi bod yn dyst iddo, yr adar wedi peidio a chanu. A ryw ddistawrwydd oer, meddyn nhw, wedi disgyn dros yr ardal. Welson ni mo hwnnw, wrth gwrs, nad o yn yr rhan yma o Ewrop. Mi ddigwyddodd ddweitha, siŵr o gofio, 1999. Mi oeddwn ni yn weinidog ym Mangor ar y pryd, ac yn gwybod fod hyn yn dod, ac yn awyddus iawn iawn i weld o, mae gennau pyn o ddiddordeb yn y peth, ac yn awyddus i weld yr eclips yma. O'n i'n gwybod y diwrnod a'r amser. A phan ddath o, yn anffodus, o gennau wasanaeth angladd ar y diwrnod hwnnw. A mi o'n i yn amlosgfa Bangor ar yr union amser oedd y cyfan yn digwydd, felly mi gollis i y sioe i gyd. Ond yna fo, mi gawn ni gyfle eto, meddyn nhw, yma, yn y flwyddyn 2019. Mae yna sawl cyfeiriad yn y Beibl yn does, at dywyllwch fel arwydd o ddrygioni, lle mae'r drwg yn ennill y dydd, ac yr yw beth yw ofni. A llawer iawn y gyfeiriadau yn hemynna ni hefyd, os ych chi'n meddwl am rei ohonyn nhw. Ac wrth i ni ddod y bore yma at wasanaeth y cymun, y mae hwn hefyd, ni o le ar hyn, dyn ni'n ei gofio am y bore yma, am aberth Iesu. Y mae hwn hefyd, fel tai wedi osod, mewn rhyw dywyllwch. Chi'n cofio Nicodemus yn dod at Iesu, liw nos, meddai Ioan, liw nos. A mi ddwedodd Iesu wrtho bod pobl wedi caru'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. A phan ddaw Ioan at hanesion y croes hwyliad, y dioddefaint, mae o'n dweud wrtho ni, yn ddramatig iawn iawn, mae o'n rhoi hanes Iesu yn golchi traed i ddisgyblion. Dyma yn cyfeiri at y cymun fel y cyfryw. Ac yna ar ôl swper, mae Judas Iscariot yn mynd allan, a mae o'i fryd, wrth gwrs, ar fradychu Iesu. A dyma'r frawddeg ddramatig. Yr oedd hi'n nos. Yr oedd hi'n nos. Ioan fel tas eisiau pwysleisio bod rhywbeth ofnadwy ar fi'n digwydd. A mae'n dweud wrth ni wedyn pan ddais y milwyr i ddal Iesu ar fynydd yr olewydd, mi ddwedodd o eich awr chwi yw hon a'r tywyllwch bu ar awdurdod. Ac wrth gwrs, bydd wedi'r fod yr holl wlad wedi troi yn dywyll pan gafodd Iesu i groes hoelio, o ganol dydd hyd at 3 o'r gloch y pnawn, yr hael wedi diffodd iddo'r hanes. Ac o'r groes o'r tywyllwch, fe weiddodd Iesu fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael? Fel tasa'r tywyllwch yna, ynghyd â'r dioddefaint, yn awgrymu absenoldeb Dyw ei hun. A mae'n hemynwyr ni'n aml iawn yn cydi o'n yr un syniad yn dydyn. Ac yn y cysuro ni'r un pryd, trwy'n sicrhau ni fod Dyw gyda ni drwy'r cyfan. Ac un enghraifft elfed o'r hor hedd na'r llystormydd garwaf ei flino byth
na chwerwy ei fwynhad pan fydd o'r enaid ar y noson ddiaf yn gwneud ei nys y mynwes Dyw ein tad. Fe wyddon ni fel y cafodd yr hael ei guddio oddi wrth bobl dalas y bore llun hwnnw, wrth i'r eclips fwrw i gysgo dros yr rhan honno o'r ddeiar. Mi rydan ni na hefyd yn gwybod yn ddydan am y cysgodion weithiau sy'n pylu'r goleini, yn cadw y goleini presenoldeb Dyw, fel tas ar rhywbeth sydd wedi mynd ymhell. A dyn ni'n gwybod mewn profiadau felly bod cynnal ffydd yn gallu bod yn anodd. A bod gweddio'n gallu bod yn anodd. Ond y mae addewid Dyw yn dydy hyd yn oed yn y cyfnodau tywyllo. A mae addewid o'n cysuro ni bod ei oleinion trechu pob tywyllwch yn y diwedd. Cofiwch, dim ond yng ngolwg yr heini oedd yn gwylio ond yr oedd yr hael wedi diflannu. Dyna oedd nhw'n dweud yn naturiol, mae'r hael wedi diflannu fel oedd o'i golwg nhw. Mi'r oedd yno, wrth gwrs, mi'r oedd yno. Ond bod y lleiad wedi bwrw cysgo dros dro, dros do fo. Mae yna ddau beth yn digwydd yn ystod eclips llawn. Pob man yn troi'n dywyll, pob man yn troi'n dywyll, a hefyd yn troi'n oer. Ac er mor anodd ydy yn profiadau ni weithiau, dyn ni'n teimlo weithiau yn dydan bod pethau'n oer. Ond peth oer yn sicr ydy bywyd ynddo. Peth oer ydy bywyd, heb gynhesrwydd ffydd. Rhywbeth sy'n lapio amdano ni ydy ffydd. Rhywbeth sy'n yn cynnal ni ym mhob adfyd ydy cariad Iesu Grist. A dyna mae yn atgoffa ni ohono yma, y bore yma. Dy ysbryd a fa gres. Mi'n rhaid mynydd ynddo, dy ysbryd a fa gres. Byddai'n dotio'n aml iawn iawn wrth glywed pobl yn cael eu am bobl yn cael eu cynnal yn yr amgylchiadau anodda, yn y cofnodau tywyllan eu bywydau nhw, drwy ffydd. Gallwn ni unieithu bore yma'n gallwn ar profiad hwnnw. Ar y llaw arall fyddai'n cael fy hun yn gofyn weithiau, sut y mae pobl heb ffydd yn yw, y medru i wynebu amgylchiad. Mae'r addewid yn llyfr Eseia. Pan fydd i'n mynd trwy'r dyfroedd byddaf gyda si, a trwy'r afonydd ni rithran drosod. Pan fydd i'n rhodio trwy'r tân ni ddifir, a trwy'r fflamau ni losgant di. A dyna addewid Iesu ni hefyd ynddo, a ddo'i gwmni yn wastad. Ar ôl hyn, mi ddwedodd wrth i ddisgyblion yr wyf fi gyda chwi yn wastad, yn wastad. Ydy mae hynny'n wir yn sicr yn dydy yn ymprofiad personol ni. A mae'r un a ddewyd gyda ni hefyd. Y dyddiau yma wrth i ni geisio gwasanaethu'r arglwydd Iesu o fewn ei eglwys o, a thrwy ei eglwys o. Yn ein cymunedau ni. Achos mae'n edrych weithiau yn dydy. Fel tai ei eglwys o hefyd yn ymplith ni na. Yn y cysgodio. Yn y cysgodio. Ond mae e wedi addo i arweinia. Ond i ni fod yn effroedd o. Mae e wedi addo i gwmni ym mhob her. A phan ddysgwn ni fentro i bethau newydd ac o'n i mor falch
o glywed am y crwys yma mynd i fentro i ryw ffordd newydd efallai. Wrth feddwl am ofal bugeiliol a gweinidogaeth ac yn y blaen, ond ni'n teimlo falch iawn iawn o'r eglwys adeg honno. Yn barod i fentro i bethau newydd. Achos felly ynde mae'r Iesu wedi addo bod gyda'i bobl yn oleini. Dim ond bod ni'n barod i'w ddilyn nhw. Dyna ddwedodd wrth i ddisgyblion wrth i hanfon nhw allan. Byddwch a ffydd yn yngwaith i, meddai. Daliwch ati ar bob siom, ar bob digalondid. Fel hyn mae o'n rhoi y peth, os gewch chi siomi mewn un peth, meddai, neu mewn un lle, ysgydwch y llwch a ddeirch traed. Gadwch ei fod, meddai, anghofiwch amdano, a symudwch ymlaen. Mi fyddai yn eich arwain chi, meddai yn eich arwain chi, ysgydwch y llwch a ddeirch traed. Yn union fel y mae'r hael yn parau ddisgleirio tu ôl i'r lleiad na, neu weithiau tu ôl i'r cwmwl. Felly hefyd yma, gras Duw yn parau ddisgleirio. Mae oleini a'i gynhesrwydd o yno. Mae chwalu pob tywyllwch yn ymbywydau ni. A mae'n anharoau ni wrth i ni geisio i ddilyn ar hyd y llwybr. Fel o'n i'n sôn o'n yn ôl y Mangor am unud, yn y tyfod y plant i fyny a phan o'n nhw'n ddigon hen, mi fydda Mena, Alun a Mina, tri ohono ni, wrth yn bod yn crwydro y mynyddoedd yr yri. Am yn un bod ni wedi dringo, o mi wnaethon ni, dringo pob llwybr sy'n arwain at goparwyddfa, pan oedd nhw'n ddigon hen, cofiwch, dros y blynyddoedd. Ond nhw'n cofio un achlysur yn arbennig. Dringo o'r hyd ddur oeddwn ni, dydw ddim y llwybr hawsa, mae o'r llwybr byrra i gyrraedd copa'r wyddfa, cychwyn o'r hyd ddi. Ond oedd ddim yn braf iawn y diwrnod yma. Oedd na ryw niwl, glyb, rhyw law, man. Gwrs i ni gychwyn yn ffordd i fyny, ond ni'n dechrau meddwl os yna unrhyw bwynt yn hyn, dyn ni'n mynd i weld i'n byd. Bydd y newl man cuddio y golygfeydd gwych y dylen i weld. Ond mae'r llwybr yn ddigon clir a mi wnaethon ni ddal i ddringo. A dyma ddod at y cyfrwy. Y cyfrwy mae o fel rhyw graig. Tri chwarter ffordd at y copa. A fanna staeddon ni lawr yn y glaw ar niwl i fita'n picnic. Ond wrth yn ista, mae hyn yn berffaith wir i chi, wrth yn ista, fel sy'n digwydd weithiau ganol ha, sydyn iawn ddechrau pnawn, bugiliodd y cymyla, bugiliodd y glaw, oedd y wybren y las, yr hael allan. Ac oedd yr olygfa'n wych i lawr dyffryn gwirfa, i lawr, heibio'r wlad i gyd, oedd hi'n wych. Ond, fel sy'n medru digwydd eto, bu'n iawn iawn mi, geuodd y tywydd amdano ni, unwaith eto. Ond mi roedden ni wedi gweld yr hael yn doedd. Nid breuddwydiodd ar un ni. Mi roedden ni wedi gweld y golygfeydd gwych yna. Mi roedden nhw yno, ond oedden ni wedi gweld nhw. A dyna sicrwydd ffydd yna. Wedi gweld rhywbeth. Wedi gweld y goleini sydd yn Iesu Grist. Goleini yw Duw, meddai Iwan, nid oes yn nhw ddim tywyllwch. Ac weithiau, dyn ni cael cip ar y goleini hwnnw, y goleini mwyn drwy'r gwyll sy'n cael bob tŷ. Dwi'n gloi efo geiriau Williams Fantakelli. Oedd mi roedd Williams wrth gwrs arweinydd medrus iawn iawn i'r diwygiau methodistaidd yng Nghymru, yn emynydd wrth gwrs dihafal, ond mi roedd yn rhywbeth arall hefyd. Mi roedd Williams yn wyddonydd
gwybodus iawn. Oedd o'i fryd i ddechrau'r fynd yn feddyg. A felly mae as o'i academi llwyn llwyd yn Sir Gyfyrddin. Lle roedd yna bwyslais ar oedd y sgeitiau ddiwedd araf yn y 19 ganrif. Ac oedd o'n gyfnod cyffroes iawn iawn ym myd gwyddoniaeth a meddygaeth. A mi roedd Williams yno'n llwyn llwyd yn cymryd y cwbl i mewn. Mae o'n mynegi hynny yn ei gerdd hir, golwg ar deyrnas Crist, a hefyd yn llawer o'i ymyna, lle mae o'n cyfeirio at amryw o ryfeddodau natur, fel yr aurora borealis, a hefyd yr eclips. A dyma'r emyn. Pe diffoddau'r heilwen ddisglair yn yr awyr denal a sôn am yr eclips yma o fanna wrth gwrs. Fel pobl y dalas, y tywyllwch mae'n dod yn sydyn i'r awyr. Pe diffoddau'r heilwen ddisglair yn yr awyr denal a a phe treuliau'r ser y fflamau ynddynt sydd o dan i mas. Wel, ddigwyddai Williams, mae dyna di'r ser wrth gwrs ynddo, planedau sydd wedi llosgu allan. Pe diffoddau'r heilwen ddisglair yn yr awyr denal as, a phe treuliau'r ser y fflamau ynddynt sydd o dan i mas. Mi gael fyw gyda'n Duw mewn disgleirdeb heb ei ryw. A diolch iddo er mwyn ei enw. Amen. Fe ganwn i'r emyn 685. Brwydra bob dydd, cryfhad y ffydd, Crist yw dy nerth i gario'r dydd, mentrad i fyw, a chei gan Dduw goron llawenydd, gwerthfawr yw. 685. Mae'r bwrdd hwn yn agored i bawb sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist yn ddeudwyll ac mewn gwirionedd, ac yn ei dderbyn ef yn arglwydd ac yn waredwr.
Felly, byddeiwn ni na'n awr i ymuno yn y cymun sanctaidd hwn. Ac fel y cymerodd Iesu yn oson y bradychwyd ef, fara cyffredin a gwin cyffredin a'i defnyddio'n arwyddion o wirionedd trygwyddol, yr wyfina'n illdio'r bara hwn a'r gwin hwn i'r un pwrpas yma nawr. Gweddiwn. O ddew ein tad gwyddo'n dyfod bob amser yn siarad â ni ymhethau ac ymhrofiadau cyffredin bywyd. Bendithio'n dasliad a boed eith ysbryd fod ynom. Cynorthwyo ni fel y byddwn drwy ffydd yn derbyn y bendithio'n ysbrydol a gynrychioli'r gan yr elfennau hyn. Boed iddynt lefaru wrthym am aberth ein harglwydd, ein cysuro a'i ras, ein gwefreiddio a'i gariad, a'n llenwi a'i fywyd. Ac fel y diolchodd Iesu, fe rown i na'i ddiolch. O ddew ein ta, diolchwn i ti am y sacrament hwn, am bawb drwy'r canrifoedd a ddarganfu wrth y fwrdd o leini nad yw'n pallu. Lawenydd nad yw'n pylu, faddeiant pechodau, a'r cariad sy'n deillio ohono ti, a phresenoldeb ein harglwydd. Diolchwn i ti am foddion gras, am yr eglwys ein mam yn y ffydd, am dy air sy'n dweud wrthym am dy ffyrdd gyda phobl, ac am ddrws agored gweddi, na ddichon neb i gau. Diolchwn am Iesu Grist, ein harglwydd bendigedig, am iddo ef na wyddai beth oedd pechu, gymryd ei wneud yn bechod, er ein mwyn ni. Am iddo ddod i geisio ac i gadw'r hyn oedd ar goll, am iddo roi ei einioes yn brydwerth dros lawer, am iddo fod yn efydd hyd angau, i angau ar groes. Am iddo garu ei eiddo ei hun, a'i caru hyd yr eithaf. Am iddo fyw, am iddo farw, am iddo atgyfodi. Am i fod gyda ni i ddiwedd amser a thu hwnt. Am i fod gyda ni yma nawr, rhwng i ti, diolch a chlod. Amen. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef, a gymerodd fara, ac wedi ddo ddiolch fe torodd a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff, yr hwn a dorri'r trosoch, gwnewch hyn, yr cof amdano. Ar un modd, ar ôl swper, fe gymerodd y cwpan a dywedodd. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro ryfwch ohono, er cof amdanaf. I derfynu'n gwasanaeth, fe ganddyn ni ar ein heistedd yr emyn 629. Rhoi mi nefol dad yr ysbryd glân yn awr, wrth geisio cofio'r gwerth a gaed yng ngwaed ein Iesu mawr. 629. Thank you.
gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni o'r. Amen.